Bachan te jabo, Isor la kotha sai jabo, aji tu kobole mon ase. Sinner is he who is enslaved to sin. Praise Lord. Hallelujah. Papi manu tu itu khan ase, jun tu pap laga chamchagiri kore. Pap laga chamchagiri kore khan ke papi koi. Praise Lord. Hallelujah. Dunia te jiman bi manu janam loise, sob bi papi ase. Until Isor ke najana tak to sob bi papi bi janam loise de. Ami khan ama laga pet pra he papi hoi kene janam loise. Dunia te janam loa piche te pap kore na mate papi hoi ja nohoi. Ami khan to papi janam hoi nimite pap kuri jaise. Praise Lord. Hallelujah. Bahut sa manu koi ki ami to kitia bi pap kuri nai. Yes. Holy Bible te likha nisna, bahut sa manu koi, "Aji tak moi misa kotha bi koa nai, aji tak moi manu la ghor bi chur kura nai, aji tak moi misa kotha koa nai." It's lie. Itu misa ase. Apni koa nai koa te misa ase. Karon kele ami khan to misa manu hoi kene olaise to. Ami khan to chuli baji manu hoi kene olaise to. Ami khan to etu biya manu hoi kene olaise to. We are born sinner. We do not become sinner because we commit sin. Eneka nohoi. Ami khan to papi hua nimite ami khan to pap kuri jai. Ami khan la first parents Adam aru Eve pap kuri nimite kiman manu jati janam loise, sob papi hoi kene janam loise. Praise Lord. Ami khan la ama baba pra kun laga bacha ke bi biya kotha nasikhabo, biya etu kam kuribole nasikhabo, biya bhabana kuribole nasikhabo. Kintu tai khan nijor pra he olai kene biya kotha kobo. Nijor pra he olai kene biya sabo. Praise Lord. Karon tu blood te pap thakia nimite bacha khane pap kuri kene ahi. Kun ama baba pra hikabo ho? Kune hikabo? Nahikabo to. Biya kotha kobole, biya kam kuribole. Nobody. Kintu nijor pra ahe. Karon already implant ase. Ami khan la blood te already thakia nimite biya kotha hikai. Biya bhabana hikai. Eneka. To jitia loke ami khan etu pap laga niche te bohibo, ami khan ketia bi bhal kam kuri jabo nwaribo. Praise Lord. Number one, ami khan janibo lage ki, who are sinners? Kun ase sinners tu? Pap laga slavery te kun thake, tai khan tu sinners ase. Pap laga kotha hisab te kun jai, etu khan sinners ase. Ami khan laga khun mongso tu pap ase de. It is a sinful. Ami khan nijor ichha te, nijor bhabana te jaise kole, we are sinners. Etu natural man koi, human nature koi, science khan pra. Manu, dunia la manu khan pra koi, etu human nature koi. This human nature is called sinful nature. Praise Lord. Hallelujah. Apni khushi kuribole mon, apni khushi bhabana kuribole mon. Pap kam kuribole sorong nai apni logote. Because apni etu sinful ase to. Etu karone pap kam kuria tu moi ke nai rokhabi, moi kuribo, kuribo. Apni laga etu malik pra, apni laga master pra apni ke force kuri ase, "Do it, do it, do it," eneka. Praise Lord. Hallelujah. Misa koa bina, jitia loke misa nokoi, shanti nohoi. Kele? Because apni tu slave laga manu ase to, apni laga malik tu kun ase? Sin is your master. Praise Lord. Satan is not our master. Manu khan koi na Satan laga, Satan laga, no. Satan himself is slave of sin. Satan laga malik bi sin ase. Ami papi khan laga malik bi sin ase. Sin is the problem. Sin is the master of sinful people. Praise Lord. Etu karone aji tu moi sharing kuri jabo mon kore. Sinner is he who is enslaved to sin. Papi manu khan tu etu ase ki slave laga enslave hoi jabo. I mean, sin laga enslave hua khan. Pap laga niche te kam kore khan tu papi ase. Praise Lord. And we are born sinner. We are born sinful. Ami khan etu itya bi Jisu Kristo laga blood pra sopha hua piche te bi, Jisu Kristo laga blood pra ami khan kini lua piche te bi, still we are sinful. Karon kele yate ami khan tai Adam aru Eve laga khun mongso bhugi kena ase na. Etu pra itya bi pap kuribole mon. Etia bi pap kuribole ichha thaki ase to. Kintu Pavitra Atma la sahara pra, Isor la kotha laga sahara pra, Jisu Kristo laga naam te ami khan etu sinful nature tu, jitu kuribi kuribi koa tu ami khan overcome kuribo pare. To sinful nature tu, khun mongso ke jitibole ami khan ki kuribo lage? Prarthana kuribo lage, number one. Praise Lord. Fasting kuribo lage, number two. And number three te apni Bible poribi, Bible hunibi, fellowship te jabi, attend kuribi, tenehole apni pap nakuribo. Kintu naam karne Christian ase koi kene baptism dia din te Reverend pra, pastor pra ami aru certificate dise, aru moi laga naam tu church te entry ase, itu pra ami heaven te jabo. Itu nohoi de. It's a great mistake. Jodi simply apni church te ahise, jaise, aru apni aru moi laga adat change hua nai koise bole, it's a misa. Itu false teaching, preaching kune kole. Praise Lord. Just register te naam thakia nimite. Itu karne ami khan change hoi jabo lage. Okay, ami khan ekta Bible verse lobo. Saint John chapter 8, verse 34. Etu moi puri thake, aru puri dibo mon ase. Saint John chapter 8, verse 34. Jesus answered them, "Most assuredly, I say to you, whoever commits sin is a slave of sin." Praise Lord. Yate Jisu Kristo pra etu kotha tu koise, june pap kuri ase, tai tu slave laga chamcha ase koise. June pap kore, tai khan tu slave laga chamcha hoi jai ase. June pap kuri ase, etu khan tu pap laga slave hoi jai ase. Praise Lord. Hallelujah. Etu karne apni aru moi Christian hole bi, born again hole bi, ami khan purana Christian hole bi, etia bi ami pap kuri ase kole tu apni aru moi laga seniority tu useless. Apni aru moi church te jale bi, fasting kurile bi, jodi apni laga adat tu etia bi change hua nai, etia bi pap kam kuri ase kole tu useless ase. Apni etia bi, apni laga malik tu Jisu nohoi, apni laga malik tu ase, pap tu he ase. Praise Lord. June pap kuri ase, etu khan tu pap laga chamcha khan ase. Tai khan tu sinner he ase. Praise Lord. They are not free. Tai khan tu free hoise kole he, tetya Isor laga ichha bhabna te jabo para ase. Tai khan tu free hole he, tai khan tu pap pra chutkara paise kole he, tai khan bhal kam kuribole asile to, kintu bhal kam tu kori nai. Etia bi kori nai, jua kali bi kori nai, kali bi nakuribo koise. Te naam pra kole apuni change hobo niki? Manu khan koi, "Take the name of God." Etu take the name of God alone will not save us. Ami khan pap tu charibi na, leave the sin, forsake the sin. Old life tu, purana life tu apni chari dibi na. Purana life tu apni piche te boki boki berai ase. Apni revival hobo pare, apni Pentecost bi hobo pare, Baptist bi hobo pare, apni Catholic bi hobi na. Kintu apuni laga life tu etia sinful ase. Isor ke najania karne ki kuri ase? Same to same apni kurise kole tu, what is the use? Moi Christian ase kole tu ki use te ahibo? Etu tu misa hoi jabo to. Manu khan koi, "Moi laga church bhal ase, moi laga denomination bhal ase." Bhal tu sob bhal hobo pare. June bi jitia bi shuru kurise, bhale asile hobo. Kintu dhire dhire, dhire dhire kharab hoi jaise. Pentecost church te bi Holy Spirit kotha nokoa hoi jaise koise ajikali. Revival church te bi Holy Spirit la kotha nokoa hoi jaise koise. Baptist, Catholic church te revival la kotha, I mean, etu atma la kotha nokoa hoi jaise koise. Ta malik laga kothai nokuribo kole ki laga kotha kuribo? Church tu ki lote koise? Pavitra Atma pra jiman manu jonom loise, etu ke church koise to. Te church manu khane etu nijor ama laga naam nolobo kole tu ki la? Nijor ama ke pahori kene etu khedai dise kole tu ki la ase? Ki Christian ase? Nijor etu ama ke, that means Holy Spirit ke khedai kene ami khan ki la pabo ase? Praise Lord. Hallelujah. Etu karne apuni aru moi seniority pra nohobo de. Aru pap kuri kene Isor laga naam te prarthana kura bi galti ase koise ho. Praise Lord. Galti kuri kene ami Isor laga naam te pray kura bi na useless ase koise. Karon kile Bible te koise, Isor la naam tu na in vain te, misi misa tu nolobi koise. Do not take the name of God in vain koise. If you are not faithful, if you are not righteous, tai laga naam unnecessary nolobi koise. Etu pap laga mukh pra nolobi, pap laga bhabana pra, mon pra etu nokobi koise. Ami khan total clean hobo lage. Etu karne revival manu khan ki kore, sob jaga te confession kore. Etu piche Satan khedai, etu piche te Isor pra blessing loi kene, tetya ki mangibole ase, mange. Kintu ajikali etu revival system bi ekta order service nisina hoise. Just etu bi just tradition hoi jaise ki revival manuhe confession kuribo lage, etu Satan khedabo lage, etu hokti takot lobo lage. Just naam karne hoi jaise. Mon pra confess kuribi na. Aji bi pap confess kuribo, kali bi same confess kuribo, porohi bi same confess kuribo. Etu tu bakwas hoi jaise to. Isor logote dhamali kora hoi jaise. Isor la vachan te clearly koise de. Apni jani kine aru pap kore, aru confess kore, matlab na, Jisu Kristo ke second time aru crucify kore. Second time, third time, fourth time, seven time, mane kiman time apni confess kuribo, same sin tu, iman bar Jisu ke apni crucify kuri ase. Praise Lord. Isor ke jania piche te, pap koria to ami khan stop kuribo. Pap to dangor pap bi pap ase, huru pap bi pap ase. Etu to eku nohoi, eneka nohoi de. Praise Lord. Pap majot te sobse dangor pap to etu. Jiba laga kotha te thakise na. Mukh pra pap sobse dangor pap ase. Etu jiba to eneka center te bonai dise manu aru haddi nathaka ekta etu part ase manu laga. Etu jiba to control kuri bi koi thakise de. Etu pra manu ke bachabo bi, etu pra manu ke nosto bi kuribo. Praise Lord. Hallelujah. That means ami khan laga tongue to ami khan jiba to control kuribo lage. Ki koi ase moi? Etu ami khan janibo lage. Praise Lord. Hallelujah. To Isor la vachan te clearly koi kene ase, june pap kore tai pap laga slavery ase. Slave ase tai. Ami khan to ite church manu, Christian manu khan, ami khan Jisu laga slave hoi jai ase to. You and I become slaves of Jesus Christ. Ite Jesus Christ ki kobo, itu he manibo lage to. Ami khan la malik to Jesus ase to. Ami khan la malik to sin nohoi to, pap nohoi to. Te ami khan Isor la kotha te nahunibo, Isor la kotha te dhyan nadibo. Isor la kotha te to alsi lagi jaise. Kintu pap la kotha hunibole mon ase to ami khan. Pap ki kobo, itu he hunibo. Pap mon te kotha kore, kan te kotha kore, itu kuribo, itu kuribo. Eneka, eneka, eneka. Ami khan pap la kotha he huni ase. Isor la kotha hunia nai. Bible te clearly koise, "You have been bought by the blood of Lord Jesus Christ." We are bought, we are purchased by the blood of Lord Jesus Christ. Now our owner, our master, our everything is Jesus Christ. To Jesus Christ ami khan la sob hoise to. To Jesus e koa kotha to ami palon kuribo lage. Praise Lord. Hallelujah. Eneka nai ne nohoi, nijor ke hudibo lage. Ami khan nijor ke hudibo lage, "Am I perfect?" Ami Jisu la ichha te jai ase na, ami nijor khushi muji jai ase? Apni khushi muji jai ase means apni pap laga kotha huni ase. Koi thake na, apni la bhabana, ami laga bhabana, aru Isor la bhabana tu milise na milia nai? Ami apni la bhabana aru Isor la bhabana tu milise na milia nai? Jodi apni la bhabana aru Isor la bhabana tu milise kole, very good. Very good, itu bhal ase. Kintu Isor la bhabana alag, apni la bhabana alag hole itu tu nohobo de. Ami khan nijor bhabana, nijor ichha tu chari kene ami khan Isor la ichha te jabo lage ase. Praise Lord. Kintu ami khan tu kot hunibo Isor la kotha, nijor ichha te hi jabo to. Ki kuribole ase? Khushi khushi kuribo. Etu na kuribo lage. Ami khan la malik tu ase Jesus Christ. Ami khan la malik tu ase Isor ase. Ami khan la malik tu pap nohoi. Praise Lord. Hallelujah. Etu karne Jesus Christ pra clearly koise to. Apni, Jesus answered them, "Most assuredly I say to you, whoever commits sin is a slave of sin." Jone bi pap kuribo, etu tu slave, etu sin laga slave hoi jaise. Pap laga chamcha hoi jaise. Aru pap laga chamcha khan tu heaven te najabo. Praise Lord. Hallelujah. Bible is very much clear, ekdum clear ase ki papi manu khan heaven te najabo. Papi manu khan heaven te najabo. To kun ase papi manu tu? Pap laga kotha hunia khan, pap laga ichha te ja khan, Khun mongso ichha te ja khan, Adam aru Eve laga ichha te ja khan, tai khan tu heaven te na jabo. Praise Lord. Hallelujah. Praise the Lord. To ami apni pap tu kilote koise, papi manu tu kilote koise, itu na jani kini ami khan Isor laga ichha te jabo khan misa ase. Itu karne pap tu ki ase, apni moi bhal para jani bole jaruri ase. Bhal para buji bole jaruri ase. Itu pap tu ki ase, itu na bujile, how can you discern? Keneka apni janibo ki biya ase, itu bhal ase koa? Anything against God is sin. Ji bi Isor laga against te ase na, Isor laga birod te ji bi ase, itu pap ase de. Apni aru moi Christian kuria tu Isor laga ichha bhabna te bohibo nimite. Ultimate award tu ki pabo? Isor laga ichha te apni aru moi ki pabo? Isor laga ichha te bohise bole, ami khan ki pabo bole? Life pabo. Eternal life. Anant kal, na ki koi etu ke? Eternal life. Ketia bi jiban khotom nohoa. Etu jiban tu pabo. Jitu apni aru moi etia life enjoy kurise na, this is temporary. Etu life e nohoi. Etu tu ekku bi nohoi, kintu asol life tu after life. Etu dunia chharia piche te asol life tu pabo, asol moria tu log pabo ase. Praise Lord. Asol life matlab heaven te apni, heaven te pahunchibo. Aram pra Isor laga presence te Isor laga age te thakibo. Apni tate kandia nai, dukhiya nai, bimar hajar nai, tate khushi hi khushi, dukh bostu tu heaven te napabo, life te napabo. Kintu tate jabole naparise bole tu dusra ekta tu ase, nosto, destruction, hell fire, tate jabo. Heaven te kiman aram ase, hell te iman tu dukh ase. Praise Lord. Hell te kiman apni enjoy kuribo, hell te iman tu apni dukh pabole ase de. Praise Lord. Heaven laga khushi tu itu dunia laga khushi lo 1 second karne bi compare kuribo nware. Dunia laga sob laga khushi tu joma kuri kini Isor laga 1 second laga khushi barabar tu nai. Kintu hell te pahunchise bole, hell laga dukh tu itu dunia laga dukh tu joma kuri kini bi hell laga dukh nisina nohobo koise de. Tate laga dukh tu far, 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 far worse ase koise. Bisi biya ase. Praise Lord. Hallelujah. To apni aru moi tu kot jabole mon ase? Hell te jabole mon ase na heaven te jabole mon ase? Apni aru moi bhabna korise niki itu body tu forever thakibo bole? Itu body tu apni forever bokibo? Isor la morom pra jodi 100 years bokise kole bi ki? 100 years piche te koi jabo apni aru moi? Holy fear buli koi de. Holy fear. Itu holy fear tu thakibo lage. Isor ke bhoi kuria ke to holy fear. Kintu ami khan Isor ke tu bhoi nai. Manu ke bahut bhoi ase. Satan ke bisi bhoi ase ami khan. Bimar hajar ke bhoi ase ami khan. Poverty, garibi ke bisi bhoi ase ami khan. Problems ke bhoi ase ami khan. Isor ke to olop bi bhoi nai. Praise Lord. Isor la bachan te koise, Isor ke bhoi kore tu hikibi koise. Learn how to fear God. Isor ke bhoi kore tu apni hikibi na koise. Kintu ami khan tu bhoi kora tu khali Satan ke bhoi ase. Bimar ke bhoi ase. Aru ami khan garibi ke na, changthing nyori ke tu bhoi ase. Kintu Isor ke tu olop bi bhoi nai. Kintu Isor la bachan tu clear pra koi kena ase. Apni kun ke bhoi kuribo lage jane? Isor ke bhoi kuribi. Tai apni la atma aru apni la sharir nosto kuri dibo pare. Hell fire te pelabo pare. Tai ke bhoi kuribi. Etu manu khan ke bhoi nokuribi. Tai apni ke moral atma ke ekku bi kuribo nwaribo tai. Manu ke ki bhoi kuribo? Kintu Isor ke bhoi kuribo ase. Praise Lord. Hallelujah. To ami khan hikise na hikia nai? Isor ke bhoi kuri hikise na hikia nai? Khali tu Isor, God is good, God is good, God is love. Isor ami khan kiman pap kurile ekku nohoi, eneka nakobi de, eneka nohoi de. Isore pap ke ghin kore, pap ke sabole nware tai. God is love, God is love koi kena ami khan pap kuri jai ase, pap kuri jai ase. Ha, yes, God is love. Apni pap kora piche te etia bi chance moka dise. Kintu jitu pap kurise na, jetialoike apni etu confess nokuribo, apni nacharibo, apni la pap tu apni logote logot logot thakibo. Etia pap kurise, etia nai morabo pare. Kintu jetia full hoi jabo, ek din etu pap he apni ke morabole ase, ami ke morabole ase. Isore ami khan logote hell te napothai de, etu ami khan janibo. We must know ki God is not going to send us to hell. To kun Kune puthabo apni moi logote hell te? Who is going to send us? God? No. Satan? No. Then who? Your sin. Apni pap pra apni ke hell te loi jabo ase. Praise Lord. Your action, your word, apni la kotha, apni kam koria laga, apni la bhabna prai apni aru moi ke hell te loi jabo ase. Praise Lord. Etu ke hell, I mean, pap bostu tu ami khan ela lage. Pap ki ase koa? Pap pra chutkara dibole Jisu Kristo cross te jaise to. To really, are you free? Hosake apni ke free kurise neki? Jisu la blood pra. Are you free? If you are free, apni pap na kuribo to. Praise Lord. Jodi apni Jisu Kristo la he apni ke free kuri loise kole, are you away from sin? Apni pap pra dur thakise neki? Ami tu Christian ase koi kini, hosake apni tu pap pra dur thakise, pap ke gin hoi jaise, pap ke boring hoi jaise ne jen nai? Etia de apni pap kuribole mon ase, pap te bohibole mon ase kole tu, Jesus did not die for you. Etu hoise. Jitu khun gira ase na, etu apni nimite gira na de. You are not clean. Safa hua nai apni. Jodi Jesus Christ ami aru apni nimite morise kole ami khan change hoi jabo to. Ami khan holy living start kuribo to. We will start hating sins. Pap bostu ke ami khan gin hoi jabo to. Etu eneka ase na nai? Ha? Pap koria to mon ase na nai? Misa kowa to stop kurise na koria nai? Khushi khushi koria to apni laga etia kuri ase neki? Job nohoi de. Isor laga bachan etu bakwas, Isor laga kotha hunia khan logote na, Isor maaf dibo pare. Karon kile kowa manu pap tu ki ase, dharmik tu ki ase, hosa tu ki ase, nokowa pra etu hunia manu khan bi maaf pabo pare. Kintu ami khan hosa hosa kowa manu khan, sacha kotha kowa manu khan, hunia piche te, jania piche te, galti kurise koile nohobo koise de. Praise Lord. Hallelujah. Praise the Lord. To itu ase ki june pap kore, etu khan pap laga chamchagiri ase. Aru pap laga chamchagiri khan te thakia khan to heaven te na jabo. But what to do? Ki kuribo tenehole ami khan? Etu ami khan janibo jarur ase. What should I do? What must I do to free from sin? Free from slavery of sin? Pap laga changao pra ami keneka free hoi jabo? How do I escape from the claw of sin? Keneka moi etu pap laga hat pra moi basibo? Kiba option ase neki? Kiba rasta ase neki? Yes, there is. Praise Lord. Ase to, pap laga rasta pra apni ke free kuribo to. Ase to. Etu kun ase kole? Sachai. Praise Lord. Hallelujah. Jisu Kristo koise, sachai pra apni ke free kuribo. Then what is true? Jesus is true. God the Father is true. Holy Spirit is true. Praise Lord. Hallelujah. Saint John chapter 8 verse 32 te sabo. And you shall know the truth, and the truth shall make you free, koise. Aru apni sachai ke janibo, aru sachai apni ke free kuribo, koise. Praise Lord. Hallelujah. Ami khan ama baba laga etu pra janam loise, aru ami khan khushi khushi nijor ichha bhabna te jaise, pap kurise, galti kurise, aru nijor bi najane ki moi kura ke bhal kurise na biya kurise. We don't know. Itu karone ami khan koi ki aji, moi aji tak eku pap kura nai kowa tu kele koise bole, ami khan ki kurise jane abi na jane. Pap tu ki ase, dharmik tu ki ase, na jane ami khan. Itu pra ami khan eneka hoi kena ase. Kintu jitu din te apni sachai tu janibo, itu sachai jania loge loge, itu sachai he apni ke alag kuribo koise. Truth will set you free. Apni ke pap pra apni ke alag rakhi dibo. Truth will set you free. Sachai he apni ke chutkara dibo. Sachai he apni ke free kuribo. Eneka koise de. Truth will set you free. Truth will set you free. Sachai apni ke kuribo. Then question ako ahi jai ase ki, what is truth? Truth tu ki ase? Bible te tu koise ki truth will set you free. Then what is truth? Ki ase truth tu? Truth tu ase Jesus Christ. Praise Lord. Hallelujah. God the Father, God the Holy Spirit, God the Son, Lord Jesus is true. Satan tu misa ase de. Satan tu misa ase, Isor tu sachai ase. Sachai he apni ke free kuribo. That means Jesus Christ he apni ke free kuribo. Jisu Kristo laga blood pra, Jisu Kristo laga naam pra, itu sachai pra, apni aru ami tu free hoi jabo. Praise Lord. On the day you are free. Jitia apni ke free kuribo Jisu Kristo, the very moment that God frees you, apni soku khuli jabo, apni la mon khuli jabo, apni la bhabana notun hoi jabo. Apni dunia ke blame nokura ke apni nijor ke blame kuribo. Oh, I was wrong. Ami tu galti asile, moi tu papi asile, moi la ama la mon bikhaise, baba la mon bikhaise. Ami pastor khan laga, teacher khan laga kotha mania nai. Moi tu sobse beya moi ase. Dunia te moi pra letra kun bi nai. Eneka kobo de. Jitia apni moi logote sachai pra free kuri dia very moment te. Praise Lord. Kintu itia bi apni he, itu ami galti ase, ami papi ase bole itia bi apni koa nai, kole tu still you are under the bondage of sin. Etu tu pap laga under te he bohi ase. Dunia etu pap, etu biya, etu biya koa tu etu Isor la bacha manu na koi de, eneka etu Satan manu khane koi de. Kintu hosa ke apni Isor la bacha hoi jaise koile apni nijor ke condemn kuribo sabse age. I am not good kobo. Baki tu bhal ase, only I am bad. Ami hi biya manu ase, eneka kobo de. So can you speak like that? Eneka ketiaba kobo parise niki apni? Nijor ke condemn kuribo parise? Nijor ke biya ase kobo parise? Apni nijor ke condemn kuribo parise koile to apni nakuri jabo to aru. Aru galti nokuribo. Praise Lord. Hallelujah. To Isore ami khan to provision dise ki apni pap laga hator pra keneka free hobo. Sachai ke janile, sachai he ami khan ke free kuribo. You and I must know the truth. Apni aru moi he sachai ke janibo lagibo de. Jesus Christ ase. Aru apni sachai ke moi jani loise, keneke apni proof kuribo? Pap he nokuribo. The moment you know the truth, apni pap ke chari dibo to, pap ke apni ghin hoi jabo to, pap ke apni mane hunibole bi mon nohobo, kobole bi mon nohobo, kuribole bi mon nohobo to. Apni aru moi tu chutkara paise kole. Praise Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Etu khan Bible te clearly Jisu Kristo laga mukh pra koa kotha record kuri kena jai ase ki, "And you shall know the truth, and the truth shall make you free." Aru apni he sachai ke janibo, aru sachai he apni ke chutkara dibo. It will set you free. Apni ke release kuri dibo. Apni ke bandi rakhisile pap he. Apni ke tate rokhai thakisile apni ke. Kintu sachai he apni ke free kuri dibo koise. Free. I mean, truth tu ki ase kole Isor ase. Isor ke janile Isor apni aru moi ke free kuri dibo koise de. Praise Lord. Then ami khan next te jump maribo Philippians chapter 4 verse 13. Philippians chapter 4 verse 13. Etu UFC te ekjon wrestler pra likhi thake tai laga pithi te. Etu la Bible ase. Philippians chapter 4 verse 13. That means, yate koa tu ase, "I can do all things through Christ who strengthen me." Moi Jisu Kristo laga dwara ami ki bi kuribo pare, jun he ami ke takat dise. June moi ke takat dise, tai laga naam te moi ki bi kuribo pare, buli koise. Aru etu wrestler pra, etu UFC fighter pra likhise, tai bhabna korise, moi bahut dangor kam korise, Isore moi logot blessings dibo, etu moi la pithi te etu tattoo kuri kini, etu rakha pra koi kini. But this is wrong. Jehetu etu wrestler he jehetu tai la pithi te likhi rakhise, it is galti. Apni wrestling khelibo karne etu Bible verse tu koi dise neki? Apni ke lorai te jabo nimite koise neki? Lorai te jabo nimite koise kintu spiritual warfare buli koi. Praise Lord. Yate Philippians 4:13 te koa tu ase ki Jisu Kristo la naam pra ami kiman bi bhal kam ase etu moi kuribo paribo koise. Praise Lord. Jitu dharmik kam ase, jitu moi righteousness ase, etu khan moi kuribo paribo. Bhal kam kuribo paribole etu Bible verse tu ase de. Praise Lord. Te Philippians chapter 4 verse 13 te koa tu ase, ami bhal kam kuribole Isore moi ke modot kuribo, moi bhal kam kuri jabo. Dushman ke ami khan mat dibole na pare. Sabse tan tu ki ase jane? Isore ami khan ke commitment, I mean commandments dia majote, out of the commandments of God, sabse hardest commandment ase to forgive our enemies. Ami khan laga enemy ke maaf dia, etu sabse tan ase de. Praise Lord. Hallelujah. Baki to apni maaf dibo paribo, kintu baki to apni Isor la kotha te jabo paribo pare, kintu dushman ke maaf dibi koa time te na olop tan hoy. How can I forgive? How can I forgive? Kintu yate Philippians te koise na, Jisu laga naam te ami he maaf dibo pare. Praise Lord. Hallelujah. Jisu he koise, moi Jisu la kotha manibo lage. God will help me. Isore moi ke sohai kuribo, modot kuribo, ki moi nijor dushman ke maaf dibo pare. Those who can forgive are the greater than those who are forgiven, koise. Maaf dia manu khan opor te maaf dia wala he sabse dangor kam kurise koise de. Praise Lord. Etu karne jitu Isor apuni aru moi ke koise, itu kuribi, itu kuribi, itu kuribi koa to ami khane Jisu la naam te kuribo paribo. I can do anything. Isor ke najane la majot te jai kene apuni Isor la kotha kobo paribo? Jote Jisu la naam hudibole bi mone, Jisu tu kun ase koa, itu najane society te apuni jai kene Isor la kotha kobo paribo? Can you speak for him? Kobo paribo? 99.9 manu tu kobo, "No, I cannot," buli kobo, "Moi naparibo." But Isor he ke biswas koria manu, tai khan tu paribo. Apuni kiman etu dushman laga jaga te jai kena apuni Isor la kotha kobo paribo to. Jesus Christ apuni aru moi ke takat dibo to, hosa kotha kobo. Praise Lord. Hallelujah. Etu karne Philippians 4:13 ke koa tu, wrestling khelibole, football khelibole, fighting kuri jabole, running race jitibo nimite etu kotha tu koa nai. Bhal kam kuribole takat pabo. Isor la ichha te jabo paribole apuni ke takat dibo. Etu kotha tu koise de. Bhale dunia he ki jane? Takat kuribi na. Boxing aru etu karate kung fu te Isore ki interest loi ase? Isore etu nisna interest noloi to. Tai to ase Isor la naam, etu tai la kingdom keneka extension koribo, etu te eta lagi ase. Praise Lord. Hallelujah. To Isor la naam te apni khan kiman hole bi bhal kam kuri jabo paribo. Etu ase. And then ami khan next verse te jabo paribo, Book of Acts, chapter 4, verse 12. Nor is there salvation in any other, for there is no other name under heaven given among them by which we must be saved. Praise Lord. Apuni ke chutkara kuri dia wala kot bi na pabo, Jisu Kristo te he pabo ase de. Jesus Christ apuni logote biya biya adat pra free kuri dibo. Jesus Christ apuni logote pap pra, klau pra apuni ke bochabo. Only Jesus Christ can free us. Jesus Christ he apuni aru moi ke free kuribo de. Tai apuni khan ke chutkara dilabo. Dusra pra na paribo. Sabse tan to ase pap pra free hua. Biya adat pra free hua sabse dangor tan ase. Aru etu Jisu he apuni aru moi ke khuli dibo. Praise Lord. Hallelujah. IAS, IPS, dangor etu minister, MLA kura dangor kotha nohoi. It is nothing. Kintu apuni nijor biya adat, biya bhabana, etu chari dia tu na, etu charibo para tu sabse dangor kotha ase de. Isor nahole kun drunkard bi free nohobo. Isor namilale kun bi kiba kuribo napare. Kintu sob milale he ami khan moria pra chutkara pabo. Help ani bujai ahibo pare. Praise Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise Lord. Etu karne Jisu Kristo ke eri kene dusra bhagwan, dusra god and goddess pra eku bi etu napabo. Apni aru moi laga bhal kam pra bi ami khan napabo. Apni aru moi laga bhal pra ami khan nohobo. Jisu he milale, Isor he milale ami khan bhal kam kuri jabo paribo. Philippians chapter 4 verse 13 te koi ase. Isor namila to apni aru moi eku bi bhal kam kuribo napare. Isor milale hobo, Jisu Kristo milale hobo de. Praise Lord. Hallelujah. Hebrew chapter 2 verse 3. How shall we escape if we neglect so great a salvation, which at the first began to be spoken by the Lord and was confirmed to us by those who hear him? Praise Lord. Hallelujah. Ami khane Jisu Kristo ke believe kuribo he lagibo. Number 1 te ase tai nijor mukh pra koise. Number 2 ase tai laga age piche thakia khan 12 jon specially disciple khan tai khane confirm korise ki he is the Son of God, he is the way to heaven, he is the salvation. Tai he ase. Tai pra he apuni aru moi mukti pabo. Aru iman dangor apuni eta salvation rasta chari kine apuni kote pabi aru? Etu koise de. Praise Lord. Isor la kotha ke chari kine, Isor la kotha etu ke apuni pahori kine aru kote apuni salvation pabo? Kote pabo apuni? Nowhere. What the problem ahe? Jisu Kristo. Tate he salvation ase. Jesus te he ami khan mukti pabole ase. Jesus te ami khan free hobole ase, freedom pabole ase. Jesus te ami khan dhar baki pra mukti hobo. Dhar baki na dunia la dhar baki nohoi, etu bi hobo, ene hobo. Kintu pap pra free hobo. Isore napara bostu eku nai. Everything is possible for him. Jesus tu Isor hoi ne nohoi, etu kotha tu nokobi de. Jisu laga bare te likhia nisna kun laga bare te kun bi likhia nai. Manu hi likhia aru Isor likhia tu pharak thake. Bible tu Isore likhise. Manu ke cholaise kintu Isore likhise. Kolom nisna ke Isore manu ke cholaise. Copy nisna ke Isore manu ke cholaise, kintu Isore likhise. Holy Bible likhia nisna dusra history khan bi likhise hobo, dusra etu books bi thakibo, but not like Holy Bible. Holy Bible likhia nisna, Holy Bible ke koa nisna kunu bi koa nai. Manu la bhabana pra likhia nohoi. Jisu Kristo kotha kuria record kurise. Keneka wisely kotha kore. Etu nisna manu he kobo paribo eneka. Ama khan laga father of the nation buli koi na, Mahatma Gandhi. Tai pra copy bishi kurise to Holy Bible pra. Holy Bible pra copy kurise. Tai nijor he koa nisna. Aru credit tu Mahatma Gandhi ke di dise. Karon kele bechara dusra manu khane Bible tu poria nai to. Mahatma Gandhi tu porise koise ba Holy Bible. Etu pra copy kuri kuri kini tai he direct mara shuru hoi jaise. Ekbar etu freedom movement time te, India freedom movement time te donation drive kurise koise. Donation drive kura time te sobe lakh lakh dise, hajar hajar di thakibo. Kintu ekjon komjor maiki ekjon pra poisa dise. Tetya Mahatma Gandhi hudise bi tai la sathi khan ke, "Etu donation dia major pra sobse besi kune dise?" "Etu maiki he dise." Exactly Bible pra copy kurise. Hosa ke hoise ne hoa nai, we don't know. Kintu Mahatma Gandhi he koise, koa karone Bible record ase to. To Mahatma Gandhi he first koise na Bible he first koise? Ekdom wise kotha ase. Etu Bible te he likhise. Mahatma Gandhi to just quote kurise, tai to just uthaise Bible te. Praise Lord. Hallelujah. Etu nisna ami khan mukti tu Jisu Kristo te he pabo. Bhal bhal kotha tu Jisu te he ase. Jisu ke chari kini, Jisu ke pahori kini apuni age jabo. Praise Lord. Hallelujah.